Lebitso la ka ke Jaena Tsietsi ke monna wa Letebele ke tswa mane ha matala motseng wa Matebeleng mpa dithuthuthu mona ke tlwaelehile ka King J ke mo president wa club ya pele ya batho ba batsho Afrika mona bitswa Jungle Cats e thetswe Bloemfontein mane. Yanda jwale o ntse le president kapa I'm a current president. Term ya ka e fela le mo ntse tla ka Lesotho kapa ka Afrika Borwa di le pedi ke president of two nations. ene monna ro thabetse president ke Thaele Seleke yanda tankinda bana ba mona ba re bana ba parliament ba re ko yana te di tsho feta tsa ba bang ka fela sheba tsa ho shebetsa ka di re batla re tswa re batla go tswana nna lwela go panne heta Ubuntu Breakfast Run e qadile dilemong tse 10 tse fitileng e qalwa ke ntate mo thweng ke ntate Kagiseng Maduo ke ntate antsa le motjha ho lo dilemo o tswa Cape Town mane mpa ke bone ka go sa dilalana la Gauteng hona tjena Sepheo le Morero ona batla ho etsa African Network about biking go go hona tjena le ntate rata bana tjena o tloa mona o ya hohle naheng ya Afrika mo batlang ya teng o ske wa sokola hore na o ya bomang ha ona di-bikera tso di tseba mpa Sepheo se seholoholo e ne le botho hore community ya e sa palameng di-bike e re ananela hore e tsebe hore le rona re teng ha re batho fela ba palamang di-bike le ka ntle ho di-bike ntse re le batho ba nang le malapa le mesebetsi ba hloka ba le hlonephi yanda empa lona le na le hore ke a le hlonephi le tswedipana fela ka hara batho mona haholo sephethephethe sa dikoloi a se taba ya ho se hlonephi a gola e kgolokgolo ko hore Lesotho mona na re sa le morao haholo ka kutlwisiso ya dithuthuthu basebetsi wa rona re le di-bike go moholoholo ke charity ge go tsetsa setjhabeng re thusa batho ba senang ba dikujana di mahetleng ka Sepheo le Morero wa bonngwe ka hara rona ka monana go rena spirit of brotherhood e leng yona ga ne ya tsatsing la kajeno yo re bitsang Ubuntu Run ke moya wa bonngwe wa dipalami batho ba palamang dithuthuthu ya ntate mokete wa kajeno o hopoletswe ke utlwa hore ke dilemo tse 10 tsa Ubuntu fela ntho hleng e yelwang le ribe mo ke ile etsang le fihla ha re fihla le ribe re tlo tsamaya ke re mona ka convoy ha re fihla le ribe ra dula re etsa thapelo ho ba le welcome speech ka motho a kgethuweng ebe ho tlatla go balwa le speech sa Ubuntu ebe ra dula re ja breakfast bono bo hlophisitsweng mme ntena ha etse ke rona Lesotho mona re le bang fela e etsela dinaheng tse ngata tse feta 20 Afrika mona mme di dinaha tse ding tsa bo Europe le bo America bo Mexico ntse di adopta nthenana ha ke karolo e nngwe ya Ubuntu batho ba organisang ka Ubuntu kaofela o tabeng ena ya hore sephetha maeto ana sena se bonolo se potlakileng se na le dikotsi o ka renta mme kotsi tsa teng e ka di bolaya ho feta tsa koloi ha ke dumele ka ba jwalo go kotsi banko yona motho wa ena o a qhala hanyane ka hanyane gobane ya pele ke segame ha o sa apara ka mogolekane segame se taokela ya pele ke bohlaswa ba ho qoba mo tla qoba ka bohlaswa jwale o sa natse batho ba bang ke a gola ke bone batho ba bangata ga nka menyetla ka go no ke ka itshwela fela ho makolo ya ntseng a bapile yena a vda go phugu ka gare mona ya baile bohlaswa bono ke bona bo bakang dikotsi ke ntho e lebelo yenana jwale fela e ntse le ntho e ka o bolokang hobane e hloka fela o be hlokolosi e hloka fela hore o itshware hantle ha o le ka tseleng e hloka fela o mamele le ho ikwebela melao ya tsela
o se ke nne wa tswa dibakeng, o se ke nne wa overtake ka mo o sa overtakeng, o tsebe fela gore this is a motto o tlamea o ikobele melao ya ka tseleng se tla o baballa. Ke yona ntho ka e kgolotso ya rona ha ke palame hae mona ka baka la ho tshaba ha ba utlwisise hore tsela ya rona e sentse e le nyanyana. Ha o tla mane sethuthuthu ha o kgone hore o tsamaye ka ha o le motho wa o tlueng hantle o palama sethuthuthu wa tseba hore ha o tsamaye ka mora dikoloi o tsamaya lehlakoreng la tsona mo e leng re driver yo ntse o bona ka seipone e le qoba tsona dikotsi tseno. So ha se le taba o tse dipana ntse re ra tse dipana ke taba visibility hore batho ba netle ba mpona ha nka tsamaya ka mora hae ha tlo mpona any emergency brake wa mo kena sethuthuthu se dia hore ka baka la speed test tsamang ka sona. Hantle ha o sa thule letho o kawa le o dumang ntlo ena o ka theoa la tla wela fatshe mona ha e ke ya o hata le fitla fatshe mona o tla itswela e o robile le soho ka palong ha o apere hantle motho ya mametseng puisano ena ka lo yena ya utlwang a sa kgahlwa nna hona le moaka ya ngare ke lo ithuta go palama sethuthuthu ho jwale ntate re na le sekolo re na le bashana ba bo rona mana ba ipitsa ghost riding ba ruta batho go kganna ka mono ba tla ba fihla bo mong ha dipopo re na le moshimane o mong yo thweng ke biker boy le yena o na le sekolo ka mono nong o ruta batho go palama bo seleke bo ntate seleke jwalo ba mmalwa ntate ho ngata. Ke nahana gola re sitwang ho etsa ke phetiso ya molaetsa bathong ba sa palameng dithuthuthu re nahana ha rona batho ba palamang dithuthuthu re tseba hore na ho tlo etsahalang ka rona ho lekane empa re bone hore phetiso ya molaetsa le bathong ba sa palameng dithuthuthu ba ka bang le kgahlo ya hore ba be le rona dithuthuthu mo ke yona ntse fokola. Selemong se fetileng mo Afrika ile ya qala mme le mo sene tla ba sa bobedi mo ho ketekwang letsatsi la matjhaba la dithuthuthu ka June. Ya ntate ke o ile ka itlwela na ke a itseba ke nthekeleng a ke re ena eneng ke tekwa mo ke la ka tseba mpa re tsebile late ya gola le yona phetisetsano ya melaetsa le taba hore gola expectation e ntse le hore ha eba ntate re taba no sa bone jwalo ha re atameleng re le biking community go utlong rena kaofela re kopane re ka etsang jwang mpa gola ke nana nako yona e la ba yona e nyanyana e ka ntile ba khutsanya ya ntate mpa ke le ka tseba e ne le initiative e golo ke la ne ke bone le TV ena ya mo Africa ne ke bone hore ka yona nako e nyanyana o no atleisitse moketone bane o no bitsitse batho bohle re le ke hlokometse go ba bang ba lona le dingaka ba bang le di-engineer le batho ba mesebetsi e fapakaneng e meholohana ko hona ha o tla utlwile bohloko ha motho a re motho ena o mpona fela ke le moshanyana sethuthuthu ha tsebe re ya la ke se duma sethuthuthu ke motho ke na le lelapa ke na le bana ba ka ba sebentse ba nkemetse le molekane wa ka ha sa batleng ho utlwa o sotho monna ha o ke yane o ba mo chaisitse o ntsa nkemetse ga mpone mosebetsing wa ka ntse ba nkemetse hore ke fihle le ba mabala ke a le continental movement, now echoed in many countries, carried by people who believe that unity is stronger than division. Ubuntu was never about numbers, engines, or destinations. It was about people. It was about choosing brotherhood in a world that often pushes separation. From the very beginning, this movement stood on values that do not change. Loyalty to one another, honor in how we carry ourselves, and respect for every human life regardless of race, gender, belief, culture, or affiliation. Over the years, Ubuntu has often proven that diversity is not a weakness but a strength. We come from different places, speak different languages,
We come from different places, speak different languages, and ride under different banners. Yet we meet here as equals. Clubs, federations, councils, independent riders all have a place in this space. Ubuntu does not ask who you are or where you come from. It asks how you show up for others. This journey has not been walked alone. The growth of Ubuntu has been made possible through cooperation between riders, organizers, industry partners, and government stakeholders. Each plays a role in shaping an environment where the biking fraternity can exist, grow, and be recognized. Progress only happens when all paths move together. As we reflect on 10 years of Ubuntu, we must also be honest with ourselves. Time alone does not build on a legacy. Consistency without purpose can cause a vision to fade. This milestone is not a reward for simply showing up. It is a reminder to recommit, to remember why this movement was created, and to protect it from becoming routine. Our conduct remains our responsibility. As the fraternity grows, so does the scrutiny we face. The way we ride, the way we speak, the way we treat others defines not only us as individuals, but the future of biking on this continent. Respecting the code of conduct is not restriction, it is preservation. Ubuntu is bigger than one country, one event, or one generation. Our challenges and aspirations are shared across borders, and they require collective effort. Every rider carries the duty to pass this message forward, to ensure that Ubuntu continues to reach new spaces, new people, and new countries. Today is not a conclusion, it is a checkpoint, a movement to realign, to strengthen unity, and to move forward with intention. The next chapter of Ubuntu will be written by what we do from here. Ubuntu lives when we choose one another. Ubuntu grows when we act with purpose. Ubuntu endures when we protect its values. Ride safe, ride united, and carry Ubuntu with you wherever the road leads. Dumela Percy. That's a Ramainwani hot. Mrena. Baika Ramainwani. Hey, and that. Kwena mshana le ribe mona ya re bitsitse ntate dithuthi ke tsena di tletse le bala mona. Ebe le baka ke le fela hore ebe o bitseditse Ubuntu le ribe mo. Ka modimo ke a le bana le Ramainwani hore ebe Ubuntu ba ile ba kgetha hore kgetlo lena ke re tle ka le ribe le bana le mo safety ono we ka mane ka mafiteng mme ke ba hlophisi ba ile ba re ba kgahlwa ke hore ebe re ka nqena ba hlophisi ke ba okamedi kapa di president tsa mekgatlo ena e mengata ka re go Lesotho mme ka nete ke ya le bore be re teng ka mona sepheo sa hore be re ka mona ke hore fela re tlo tla re bopa bongwe re tlo tla re kopanang re tsebanang re le dipalami tsa khale re le dipalami tse ntjha mme e le hona o ha botho ke lo ka ha o thuo thwe Ubuntu mme ke tsalo ena e tsala hohle Afrika mona tsa tsilena la 2025 nna ntate tabene ya botho ke a utlwa le boikopanyo bona ba lona ke a butlwa fela o latela ka mo bophelo boleng thata ka teng ke rate ho utlwa hore na taba ena ha e etsahala tjena e tlisa kgwebo jwang batho ba hlotse mo ba tla utlwa monati wa ngwa hore Ubuntu ine e ba tshaketse selemong se nna hona le kgwebo eo le tlisitse mo mohlala mona bakeng se re leng ho sona ke a dumela bone le ditso la teng monga mona o ile a re lokisetsa dijo tsa hoseng mme taba eno e yona ka bo yona fela e se le kgwebo e kgolo bo tshabeyang ha o tswela ka ntle ka mona hona le bontate le bo me ba rekisa mpone
ke bone batho ba ngata sentse ba ja pone haholo bana ba hlayang Mangaung Bloemfontein ke bone se ba thabetse pone ho na le ba rekisang metoho ke bone ba thabela ho nwa metoho batho bana ka bongata ka ho ba hwebi ba haufinyane mona ba banyane le ba baholo ba una molemo ke taba eno ya hore hle re tlisitse mokitona ka hlakore lena. Wena o se palami sa Leribe mona na Leribe e hlile na le dipalami ka paesa le wena fe wa tseba ke fihla morao je dithuthuthumo empa dipalami ne ntse di le teng le ha e se ka palo e hodimo hakalo ha jwale ke a kgola re bane kapa re bahlano ka Leribe ke tla bua ka sebaka sena se re leng ho sona le Nhlotse mo ke phelang hona teng mme ka nnete sentse le kgothaletso hore ba ka kgahlwang batle hona le mo qalwang teng se ka ba tshaba ntho hore dithuthuthu di a diela di a bolaya ha se re le mo ntho engwe re boetseng re fanana ka yona hape ke malebela hore na re boloke jwang di tseleng mona ka ho batjha ha batle ba tlotla ba palama le wena ko ena o teng dikhoku tse ka ngwena ke a di kgothaletsa le tsona ditle tabengwe eo ke hlokomelang gore metšhini ena lona ka re e ka re ya tsipa ka mokotleng ka mona ntate mme batho ba bang ba ka nna ba ba le letswalo la hore le ha ba ke ne ke rata ho tla ntweng ena ke bona e ka ke tla tlontlologa o ka re tabeng ha ke batle ho bua maka e hlile ha o so ipolelletse hore o tla dithuthuthu o tsebe hore hle o tlo tla o ntsha tjhelete mohlala ke apere bakiki ena baki ena yetsa sekete yona fela diatlana tsa ntse ke bone go di rwetse le wena di ka nka no skate empa dithuthuthu ha se tsohle tse theko e udimo o ntse na le di thuthuthu tse theko e tlase ntse re ka qala hanyana so go qale o so palama sethuthuthu se seholo go tlwaetse ka hore hona le di 1000cc 1200cc o ntse na le di 250 e leng tse nyane mo e bileng ke kgothaletsang dipalami haholo ba fihlang hore ba palame tsona e ntse le theko tse amoelehang ka nnete ka ho tlo ho ska tshaba hore sethuthuthu se turu bua mantswe a utlwang e kare ha ke a o botsa ona o ka lakatsang hore o ke wa bue malebana le moketona wa hao kapa bopalami fela ka kakaretso sepheo se seng sa hore ebe re a palama ke hore re kgutlisetse setjhabeng haholo ho ba ne ba di kojwana di mahetleng e leng hangata ntho re e etse hore re hle re rekele bana ba fumaneileng diphahlo dieta tsa sekolo haholo bana ba banyane mme ka nnete ke yona ntho engwe ke kgothaletsa hore ha ne re tleng re tlo tla re thusa malapa a nonong a sa atleng ho iphumanela di phahlo tsa sekolo o sa tshilo jwalo nna o sa tshilo jwalo le sotho mona ntho e ke e bone ya diketsahalo tse kang tsena e ke bone hore ya di imetsa ke ho hloka botshehetsi ba dikgwebo gore mona motho no ka lebella hore ha re le tsena ho tla ke ebe hona le flage e fofang mona ya batho ba rekisang dipetrol ya batho ba rekisang dithuthuthu ba rekisang dikarolwana tsa dithuthuthu fela ke bona hore ke gona fela ntate taba ya hore ebe bahwebi ba Lesotho ba mofuta o jalo ha ba tshwane le ba dinaha tse ding ha ene ba ntse ka Afrika Borwa fela o ka bo so bona batho ba bang fela ba petrol ba rekisang oli ba le teng mona mme bile hona le ntho e ba faneng ka yona tsatsing lena ha o sheba marangrang mane neng ke lo ka re tshilo hore ubuntu bakeng tsohle tsa Afrika mo o tlo fumana hore hle Gauteng man ho tletse hona ho dikgwebo di teng tse tsheetsang mono no ke a kgola entse le hore rona re le dipalami re qalella re kokote menyako ya bahwebi re kope dithuso hobane e ka nna ba bang ha ba tsebe ka papadi ena dithuthuthu ba bona fela le batho ba senyang nako entse ba ya hodimo ba ya tlase ba sa tsebe le melemo e re isang setjhabeng ka nako eo na ona le ntho eo ka e buang e malebana le molemo wa palama sethuthuthu baesekele ho thwe e kwetlisa mmele kaofela motho ya palamang baesekele ha se hore fela o phetha leeto ka mokgwa o bobebe ebile ho thwe o kwetlisa mmele kaofela sethuthuthu na se na le molemo o tla mmeleng wa motho a se palamang
wa tseba ntlheng ya mmele go kwetla go tlameha o be jwalo gobane nako o palameng ha o tjeka dikhoneng mona o tlameha o tiise ka nako e nngwe kapa ha o palama sethuthuthu ha o se palama se ka wela ha o sa kwetla hantle fela nna melemo e meng e ka hodimo e ke e bone ya sethuthuthu ke boitlhabollo ka kelellong hangata re kopana le qholotso tse ngata lefatsheng mona jwale ka kelello tsa rona di a loka empa sethuthuthu se ka o lokisa hlong mohlala hoseng ha ke tsoa ke se hantle nka qhwaela sethuthuthu ka tsama ka yo khutla le jone mane ne ha ke khutla ke hlabolohile hona ho molemo o mong wa bobedi ke ho tseba dibaka o tsamaya o kopana le batho hona jwale wa tloa re tlo tla ho bua Kimberley le Kurumane o ya dibakeng tse o sa di tsebeng tse ka nako e nngwe tswafang o lo ya o tsona ka yona taba eo e ntse boetse yo thusa hape hore o hlabolohe ka kelellong. Ke a leboha Mokoena. Ke a leboha ntate ka Mainane. Lokisa lebitso leo la hao ha ile mona o so le teng. O lokile ta. Dankie.